Así suena el sur del Huila. Es un proyecto liderado por el Grupo de Vigías de Patrimonio Recuerda de Pitalito desde el año 2021, buscando la recuperación de las músicas que interpretan los campesinos de los 9 municipios que conforman la subregión sur del departamento del Huila. La música campesina es considerada como una de las manifestaciones artísticas más representativas de la identidad nacional, dado su estrecho vínculo con los procesos histórico-culturales que identifican y hacen diferente una región de otra. En las zonas rurales del sur del departamento del Huila, los campesinos se han convertido en los salvaguardas más importantes de este legado cultural mediante la conformación de grupos, casi siempre integrados por vecinos y familiares, unidos por el gusto musical y la tradición heredada de generación en generación. Venimos del pueblo de San Adolfo, municipio de Acevedo, Huila. Muchas gracias. Aquí está el primer tema que lleva por título El Guácharo. Y también el Jorgecito, donde estamos de bebederos de la danza y el osito. Tenemos el río Suaza y también el Jorgecito, donde estamos de bebederos de la danza y el osito. Bueno, entonces como nosotros nos tocó el pájaro gorrión, pues vamos, ya le tenemos el tema también, porque pues hay que felicitarlo porque es que bonito, y dejarlo también abandonadito no. Gallardía responde por el pájaro gorrión. Isnos. Y esto dice así. Nosotros los campesinos hoy venimos muy contentos